Me a ungil tutau e President Baules, me a rokui el senators, Speaker Anastacio, me a rokui el delegates, Chief Justice Ngiraikelau, me a rokui el justices. Me olengit e bo dedak e de outkeu er tirka el chetengakl el okiaksang er kid er chelecha el tutau. Tonguni Ibedul me a Reklai, me a rubekul Belau, Bilung, Ebil Reklai, me a Remechesil Belau, governors, legislators, speakers er a ikel bek el beluu, me a rebek el chad er Belau el ngar er a ikrel a Belau me a chelsel Belau el tir a silu komes er kid el rokir a melidiul. Dirrek el denguu tia el taem e de dirrek el kmal doutkeu er tirka el tokubets el okiaksang er kid el omtechei aika el kmal el tekausechelei el beluu. Tokubets el welcome el mo er a Ambassador Cho, Ambassador Karasawa, Ambassador Neeland, and Ambassador Turner. We thank you for joining us this morning and the whole diplomatic corps. Ng mla mo oketiu me a eai el klebesei er a Demechedaol. E kired el kot el uchul e kede mera el mereng a sulel a Rubak el Dios er a tia el kmal klebokel e ungil beluad me a osebeklel el mer kid er a bek el sils. Kid a se er a domuchel er a urered e kede oba tekoi el uasei a doruul a ureor e ng kirel kot a rechad er Belau. E sel ua el moktek er kid a uasei dosiik a rolel el mo er a ikel kuk bab el sebeched el olengesechekl a delengcheklir a dersta me a dersta el chad er Belau. Bo lsebechir tir a semeriar er a belurir, e ngar er a beluu el tir a sebechir el mes a ikel techellir er a chelsel. E hopefully ng diak el bo lengibes el mo er a ikel bebil er a beluu el kmal ungil, te kmal ungil sechelid, ng di bo lsemeriar er a belurir a beluu er a Belau. Me ng ulemuchel er a urerel a transition committee er kid, e a ikel kot el ua el blo lochelebangel a uasei ka bo domes er a chelsel a kabelment er kid er chelechang. Ngera ikel kid a sebeched el dmak el kudmokl el ngii a sebechel el ongesecheklii a sel ureor kid a mengetmokl er ngii er a bek el sils el mesiou er a rechad er a Belau. Me kede ngultuil er aika kid el osenged, e kede mlo dmak e uasei ka de kot e domes a ikel kid a sebeched el kudmokl el improve a ikel service. Me ak kot el uchul ak kmal mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau er sel mle mereched el ureriu el mle pass er sel kot el ua el realignment bill, e mesulang e Senator Kuartei, sel bill el ua el blo el nguu a sel ureor er a social services el nguu el odekiei er a Ministry er a Health. Me a se mla mo Ministry er a Health and Human Services. El sel mle moktek er kid a sei mekera dolengesechekl er sel ngeso el kid a meruul er ngii er a bek el sils el olengesechel er tirke el tokubets el ngeleked me a rechuodel me a tirke el tir a mechar a beserir. Kid a dirrek el mlo dmak, e ak mereng a sulel el kirir a rechad er a Olbiil, mlo sebeched el increase er sel stipend. Mle 100 a kluk, a denguu el mo 200 a kluk. Ak oumera el uasei tirke kid el ngeleked me a rebebil er kid el tir a kmal lousbech a ngeso. Tia a kmal mlo klou a rellii el sobecheklii a klengar er tir er a bek el sils. Me ak mereng a sulel el kirir. Dirrek el mereng a sulel a resechelid. Ng ultuil er aika el kuk ngeso er a bebil er a beluu, kede mla tebedii a bid e hopefully ng ngar er ngii, mo mereched a okedecherur sel step down facility el doruul er ngii er a hospital er ngii a kuk mo olengeseu er tirke el mlengiis er a chido. Tirke el uchul e kede ngar tia er chelecha el sils. Sel kuk bla bo el sel temir e ng ngar er ngii a ungil ngeso el kirir. Kede dirrek el okiu a iosang e kede mlo make sure e tirke el mlengiis er a chido a melemolem sel ngeso er a SS el mo er tir. Sel additional, ak oumera el uasei chelecha el dengar er a COVID e ng klou a ultutelel a ngar er ngii sel ngeso e le ng kedmeklel a delengchokl me tirke el bebil el kuk mlo mechar a beserir e ng diak a urerir. Sel kuk tebor a Ministry of Education, E kede mlo omuchel el omes er ngii el uaseng, ngera ikel sebeched el oldektak me a lechub e kede rullii me a skuled a lmuut el ngoriakl. Ak dulii sel e ng kid a se er a dengar er a Olbiil er a Kelulau er a ngar er a mong a ta er a mle kot el dul merael el uaseng klou a ultutelel el tekoi, kirel ngar er ngii a ungil olekael me a lechub e ng ungil el skeng el dolai er ngii me kede medengei el uasei a skuled a ng ua ngera klisichel, e ua ngera chelitechetul e mekera dolisiich er ngii. Me ng uaisei, Senator Tabelual, ngak a mlo mes a ikel Iowa test results er ngii. E a kumerang el uasei kede kongei el rokui el uasei me ta er a besul. A skuled a ousbech a ngeso. Ng kired el omes er tia el cherrengelel a skuled el uasei mekera de CCE a ureor er a chelsel. Me kid a oumera el uasei klou a ultutelel a ta el mo no. Ng kirel ungil a blai, me ungil omesub er a chelsel. Sulang el mle call er tirke el betok el parents me a PTA el mei, me ngar er a hearing a kumerang el sei a klou a ultutelel. Kid a kired el kaingeseu le tia el ukeruul a ngalek a diak di le ngerechelel a skuul, ngerecheled a buai el rokir, ngerecheled el rokui. Ng di kede mlo mes a ikakid el result er kid e ng ngar er ngii a tekoi el a kumerang el uasei ng delak ulisechakl er ngak er a ngar er a mong el uasei tia kid a kuk mle siasing er ngii er se er a lengar er a skuul, sensei er a ko el rak er a mla me mong. Mom, I'm gonna use you as an example, sorry. But she used to say, el uasei, a director of education would come and say, "We need to improve the math scores in high school," right? And I used to remember you saying that we need to start at kindergarten and first grade. Because if we really want to make the change, it has to start there. Me ng diak el sebechir a rengeleked el expect er tir el meruul a algebra el metitur el plus and minus. Me ng aika kirel ngar er a daob. Me kede oumera el uasei, a mla mo taem el domes er a skuled, me a system er kid e ukerdeu el cherrungel. Ng kired el, ng diak el sebeched el expect er a ngalek el ngar er a PCC el successful a telemall a kinder me a lechub el Head Start. Me ng kired el omes er a cherrengelel tia el school system er kid el rokir, e oldak er ngii el uasei mekera dodak aikang, e de mera el kutbeklii a ngeleked el mera el mo kot, el mera el mo sebechel. Ngii a mle ikel klungiaol el ngar tia el klebokel e ungil beluu er a rechad el bla lebeskid a chelid. Ke dirrek el mlo mes er a urered er a Ministry of Justice. E uasei ng kired el melisiich er a ureor, tokuni sel osebecheklel a beluad el, kede medengei el uasei a tekoi er a mekngit el kar a ngii a mengitechut er a beluad. Kede mla oumera el uasei ng kired el melisiich er a ureor er a Ministry of Justice, ng kired el bai odak aika el ngii a resources el ngar er ngii er kid, el bai smisiich. E bo lsebechel el ngar er ngii a director el oungerachel er a rechad el rokui me ldak el oureor el smisiich a ureor. Me a kumerang el uasei kede mla mo start el omes a redechel a urerel a ureor, el melemolem el mesisiich. Dirrek el kede mle create er sel obis er kid er a transnational crime. Kede mla oumera el uasei a human trafficking, me a drugs, me a ikel kuk ngar er a beluu el mo er a ta er a beluu, a kired el smisiich a urerel, me kede mla smisiich isei. El uldimukl er ngii sel National Security Advisor el dirrek el mo dmak el oureor me tirka el betok el beluu el sechelid, el make sure a kerensed me a beluad a selbechakl er a ngii di el mekngit el me soiseb er a chelsel. Ng dirrek el ta er a di derellii a kmal mle uchelel a, ng di mle eru el sandei e ng mla er ngii a meeting el obengkel a rechad er a customs, me a rechad er a NEA, me a rechad er a post office. El uasei mekera dolisiich er sel ulureor er a kuk sisebelel a mail. Me ng mekera bilis e mong e check a mail, e kede mereng a sulir a rechad er a Olbiil, kuk mlo sebechir a point er a beches el Postmaster General, mo melisiich er sel ureor. Le kid a oumera el uasei a border er kid a kirel protected, a lsebechakl, e a rengeleked a selbechakl. Ke dirrek el mlo er a part er tia kid el realignment me a organization, kede mlo mes er a Ministry of State, el uasei mla mo taem el denguu a gender el ta er a ikel issue el kid a omes er ngii er a Belau el rokir. Me kede ngiluu el mo er a Ministry of State. Me ng sebechel a minister me a vice president el dmak el oureor er a state el smisiich a tekoi er a gender. E osisiu el taem e kede ngiluu a tekoi er a archive. El tia el archive tia kirel mekera ikel ngii a klekede, ikel ngii a record er a beluu er a Belau, ng diak el di el national, ng state government, ng beluu er a Belau a kirel mengedmokl e mengkar. Me tia me ng dirrek el mlo er a ungil tia el Ministry er a State. E dirrek el soad el ouchais el uasei a Ministry er a State a kmal blak a rengul el melisiich er a tekoi er a media. Sel bek el ngar er ngii a press conference, e le ng 87.9 a oungerachel er ngii, e te mla mo er ngii a camera er tir. Le kede oumera el uasei a part er a ungil government a kirel mechellins, e kirel el bleketakl el ungil a communication el mo er a beluu. Kede dirrek el kmal medengei el uasei kid a ngar er a chetituok el taem, me ng sel bebil er a taem e ng ngar er ngii a ikel chad el sebechel el lak, e kede tekib el kuk save a bebil er a udoud. Me a Ministry er a State er kid a kot el uchul e ngike el ambassador er kid el ngar er a Washington DC a bla de ask er ngii el uasei dirrek el mnguu sel ngerachel el oungerachel er a UN for the time being el diak a ambassador. Ke dirrek el mle close er sel obis er kid el ngar er a Fiji. E dirrek el mle temporary close er sel obis er kid el ngar er a EU. E kumerang el uasei aika dirrek el mo sobecheklid e ngosukid le ng dirrek el kede mlo metik er ngii el uasei Delegate Kanai me a Vice President Mariur a ulebengked el mo er a Taiwan, me ng uasei ng ngar er ngii a belsed er a blals er a embassy er a Taiwan el kired el kudmokl. Hopefully se deruul kodoktak a ikel udoud e take care a ikel ngii a oleng el meketeketang el dongetakl. Le kede oumera el uasei kid a lsekum ng ngar er ngii a ngercheled e ng kired el kudmokl. Ke dirrek el chelecha el sils, e kede mo sebeched el sain er sel ongeru el ua el realignment or reorganizational bill. El medengei President er a Senate, kom di mla er tia el mo 2 el klok me a tedobech er a tutau el mengetmokl er ngii. A kmal meringel a tekingel a Speaker me kom di oureor el mo osoin. Ng di kede merael el mereng a suliu, mlo sebechir el kudmeklii. E ak medengei el uasei se a olechotel a kltarreng me a teamwork. Le ak oumera el ua, kede oumera el uasei kid a kired el dmak el oureor. E ak medengei el uasei ng mle betok a concerns. Ng ngar er ngii a tekoi el kulusbech er ngii, ak uasei tiang a mle domdasu er ngii a sei it's a work in progress. Ng diak a tekoi el perfect, di sel moktek er kid el uasei mekerang a rellii a ikel, deruul a ikel service er a government el mera el mo beketaut el mo olengeseu er a rechad, e telkib el shift a priority er kid. Me sel kot el ministry el kuk blo domes er ngii, sel ministry er kid er a resource me a, well, se ng resource, RCT, yeah. Resource tourism development, I think. Or environment. Me kede mle telkib el smecheklii, kede omdasu a se ng mla mo taem a lsekum kede di mesaod a food security me a ikel meklou a ultutelel. El mo change er a ngak el mo agriculture, fisheries. Me bo dodengelii tia el uasei tiang er a belkul ministry. Me ng mera el mo priority a ikal tekoi. E dirrek el ngiluu a tourism el otobedii el mo er sel beches el ministry. E continue el keep er a environment. Ng di sel doumera er ngii el uasei aika mla mo kired el mera el mo blak a rengud el oureor el kirel a production. Me ng ngar er ngii a ureor er chelechang el mera el omes er a chelsel a ministry, e kora lmuut el di mes a ikel priority, e uasei mekerang a dongetmokl. For example, a lsekum ng tekoi er a aquaculture, e me bo domekeroul a ikel ngii el diak el sal meliliut a techel el ngar er a such er a cheral, dosiik a ikel meringel a cheral. Oi. Dolisiich a tekoi er a kime, kid el chais el douchais er ngii, ng di because er tia el Typhoon Surigae, e ng betok el ikel cheremed a mlad el ng dimlak a generator el orrurt er a sel ikel tangk er kid el ngemlak, me a ikel part er a kired el melisiich el ureor. Ng kired el mo dongu, le lsekum kede mesaod a aquaculture, mesaod a agriculture, ng kired el ngar er ngii a dongu el mo kudmokl a ikal ureor. E dirrek el kmal mereng a sulel a government er a Taiwan, me a government er a Siabal er a ngeso er tir el kirel a tekoi er a sers. Of course, e ng ngar er ngii a Taiwan Technical Mission, a sel ICDF a dirk melemolem sel program er ngii el olengeseu er kid er a ukeruul a ngikel. A JICA, of course, e ng milskid sel klebokel el blil a kim me ngike el advisor el chad er a JICA. Ng di melemolem el olengeseu er kid er a ua ngeso el mlo er a Bofil, ng ngar er ngii a beches el bilas el merael mei, me a ngeso el mlo er a Northern Reefs. E dirrek el te mla kongei el mo sign er a MOU el obengked, el dirrek el melisiich er a tekoi er a sers. E sel tekoi er a sers, te mesaod er a mekerang a olengeseu er kid el meruul a chetemed el mo ungil, e mekerang e de lmuut el smisichii a sers er Belau el mo ngar er a mall er sel ngar er ngii a rechad er a Siabal er a beluu er Belau. Ke dirrek el mla mesa el uasei, ng ngar er ngii a ikel ngii a omekoad a dellomel. Ng kired el smisichii a ureor el kirel a tekoi er a invasive, e kired el osiik el uasei mo diak a fruit fly er a beluu er Belau. Me a ikel chermel a lius. Aike kirel merael a ureor el kirel. E dirrek el kede oumera el uasei aika el ngii a tokubets el sengk er kid el bilskid a Rubak el Dios. A debed me a chetemed a kired el osiik a rolel e ng mo er a ikel kot el kuk er bab el sebechel el olengesechekl a delengcheklir a ta me a ta el chad er a Belau. Me tia el PNMS me a domestic fishing zone, dolisiich a ureor er ngii me bo lsebechir a rechad er a Belau el mla mo merit me a ikel ngii a techall el ngar er a chelsel. Me kede mo continue el dmak el oureor el kirel sei. Dirrek el sel ministry er kid er a MPII. Se dimlak el sal klou a ngodech er ngii, kede di liluut el mesterir a bebil er a ngerachel. Kede ngilbetii sel tekoi er a commerce el mo er sel kora beches el ministry el bla derellii. E ngiluu sel ngii a ngerachel, el oungerachel aika el tatemono er a klakangkodang, a diak el, a klaiungader. Uaisei? Oi, ai. Sei kid a di ngiluu el mesa Minister Obichang, me ng mo oungerachel el mengetmokl me ng diak el metemall e ungil maintain, me ng sebeched el ungil di ouiakiu, oubasket, e ngar er a ikel rokui el undo el ngii a diak el di el ungil er a klaiungader, ng dirrek el kmal ungil er a tekoi er a health er kid. Me kede mereng a sulel, kilengei er sel ngerachel, e dirrek el mereng a sulel a MPIC le kid a ngar er a tekoi er a COVID, e betok a tituok er kid, ng mera el betok a change, e betok a dosmechokl el kirel a tekoi er a klakangkodang me a olidiu el me soiseb er a Belau. Ak medengei a sei a ministry a kmal blak a rengul el osiik a ikel rokui el techall el olsiseb a skoki, olsiseb a beches el skoki, me ng ngar er ngii a hearing el merael me a rechad el cheldecheduch, e kid a melemolem el melisiich a ikel ureor e kede oumera el uasei ng klou a ultutelel el mei a klakangkodang el melisiich er tia el keizai er kid. E dirrek el tia el ministry a dirrek el mla mo mla tobed a kmeed el okedei me a derengel el bid. Tia kulebes el smodii a ta er a ngar er a ikel bid el doumera el uasei ng klou a ultutelel el kirel a klengar er a rechad er a Belau. Le kid a medengei el uasei a rengeleked a bebil er a taem e te tuchakl. E ngar er ngii a telemellir. Ng di ng kired el mo omes er tia el blil a kelebus, diak mo omes er tia el blil a kelebus, ng blil a osisechakl. Ng blil a ng sebeched el olengeseu er a rengeleked el lmuut el mo ungil a klengar er tir. Me sel blai el kid a ultobed a udoud el kirel Olbiil er a Kelulau, e chelecha el taem el diak a pandemic el diak el sebeched el continue el meruul er ngii, kede olengit er a resechelid er a beluu er a Taiwan el uasei, me bo mcontinue el fund er ngii, me bo lsebechel el mo merek, me bo lsebeched el ousbech er ngii. E ng diak el kirel a rengeleked el ngar er a blil a kelebus er Oreor el meseked, e chelsimer el 25, 23 el sikiang er a chelsel a ta el sils. Ng kirel ngar er ngii a ungil el ngar er ngii, e hopefully ng sebechir el omekeroul a dellomel, e ngar er ngii a ungil loruul el. Me sel letobed, e tir a sebechir el mo olengeseu er kid el rokui el chad er a Belau el part er tia el beluad. A dirrek el aikel betok el CIP el doruul a, of course, ngar er ngii a rael, ngar er ngii a rael, me kede oumera el uasei ng kired el mengedmokl a rael, me a rael, me ng mo er a ikel beches el basio el sebeched el omekedong er a housing er ngii. Le ng klou a ultutelel a delengcheklir a rebek el chad er a Belau. Me ak uleker er a Director Melairei el uasei kau a kmal mla er a hearing er a Senate er a PUC e di mla er ngii e resign er a board er a PUC me uasei diak, President, ng kmal betok a project er a CIP me ak kmal mechesang me ng diak a temek el ngar er a board. Sulang el accept a resignation. E ngii a mo er ngii a beches el chad el dosiik er ngii el eko replace er ngii. Di dirrek el mereng a sulel a rechad er a Senate el mla mo six a rechad er a board me ng di medechel a one el kuk de fill er ngii me ng mo complete a board er kid er a PUC. E kid a medengei el uasei a ureor er a MPIC a mo cover a tekoi er a energy, e mo cover a tekoi er a communication, e ak medengei el uasei ng ngar er ngii a ureor el loruul er ngii el kirel a kuk tekoi er a renewable energy, el continue a PEA el meruul er ngii, e dirrek el obengkel a PPUC, e dirrek el mereng a suliu a rechad er a Olbiil el mle approve er sel loan el kirel a PPUC el sel 10 million. Ak medengei el uasei a mlo telkib el meoud, me a ADB a mo telkib el meoud el oltobed er ngii, ng di ng merael mei. E ng se klou a ultutelel e kid tia el mla soiseb er a Typhoon Surigae, a ikel estimate er a rechad er a PUC el mei, a ngelakl er a 500 el telael a ikel damage el tir a mla suffer. Kid a medengei el uasei tia el beluu er a Belau a di miltemall er a eolt me ng kede tousbech a ngeso. Mesulang el kirel sei, I'm sure they'll be coming to us for more money. Ng di kede dirrek el osisiu el taem a PNCC. Tirka dirrek el kmal mlo klou a damage el siseb er a chelsel. Me kede melemolem el oureor el obengterir el melisiich er a PNCC le kid a oumera el uasei a comparative me a ungil el PNCC a smisichii Belau. E kede kombalii er a kid a rechad er Belau, e kired el smisichii, e kired el, me ak medengei el uasei ng ngar er ngii sel llach el bla de sign er ngii el ua lluut el telkib el mesterir a techall me te smisichii a PNCC me ng merael sebechir el compete. Ke dirrek el mla mesa urerel a Ministry of Finance. Minister Udui, kmal betok a domeskau el ngar er a, le ng di kede mera el mereng a sulem el kmal di oureor. Me ng di tilu, of course, e mle kired el mereched el smecheklii sel CROSS Act. Kid a ngar er ngii a rebetok el ngeleked el kuk mlo diak a techellir el ngar er a WIA, me ng kired el osiik er a uasei mekera dosebechakl er tir, me tirke el betok el chad el ngar er a beluu er a Belau el tir a mlo diak a urerir. Me ng kede mle, ak mereng a suliu el mle mereched el pass er sel llach, er sel extension, e mlo sebeched el ua de telkib el change er a focus er ngii el uasei mekera deruul el olekiis aika el siobai me bo el kldmokl el kirel a keizai el merael mei. Me ng sulang el mla kudmeklii sei, a kuk mla uasei ng ungil a urerel, e sei kmal oureor el obengkel a PVA, me kede mereng a sulel a chairman er a PVA, me a PVA er sel ungil urerir el ngii a olengeseu er tirke el ngeasek el ngeleked el berberid er aika el beluu er a Belau er aike el ureor el kuk te oureor el obengterir a governors el kirel aika kid el betok el ureor el kired el mengedmokl el kirel. Kede dirrek el part er tia el realignment, kede olengit er a Ministry of Finance e de move er sel BPSS, sel Bureau of Public Service, el mo part er sel beches el ministry er a Ministry of Human Resource, ng di chelecha kom kuk nguu a chimo er a ngalek, kom mo nguu a immigration me a quarantine. Ngera uchul e kede mirruul er sei, kede omdasu e se mekera doldak a ureor, dolisiich, e de really de sisichii tia el kerensel a beluad. Me ng ngar er ngii a ikel bebil er a desilub, ak mla di mle first time mla er ngii a press conference e ak uase ng 1,800 a rechad er a ngodech el beluu el ngar er a Belau. A bo el next press conference e ng 600. E dirkak a retourist el mei, dirkak a remerael. Me ng a kumerang el uase ta er a kired el make sure e a finance a kmal ngar er ngii a ungil IT system, a ungil chad el meduch er a orengir a rechad. Te meduch el omuchel er a udoud, e meduch el omuchel er a rechad. Me kede osiik er a uase mekera doldak aika el ureor, a dolisiich er a ureor. Bo dodengei se te ua techa ngar er a Belau, e dirrek el a lsekum te mla mo kiei el chengelakl er a ikel temir, e domals er tir e de collect a udoud me kmo se ng kmal kirel ngar er a omesangel me continue el collect a ikel ngii a kirel el mei er a omesengeled a rechad er a Belau. Me ng ak mereng a suliu el kuk mlo sebechir el oureor el mo tudorir a mo tutau a president el take care er sel llach. Dirrek el ak mera el dirrek el mereng a suliu er a ureriu er a iosang a ngchang er kid. Se, of course, e ng di mle ta el buil, less than ta el buil e kom ultebedii, e ak medengei el uase kede, ng dimlak de sal change a betok el ngar er a chelsel, kede millasem el uase dolemolem el okemed a udoud el ngar er a ikel 2019 level. E kid a kired el mengerem. Kede medengei el uase a kabelment er kid a ngar er ngii a kerrekerngel, ng di ngesonges. Kede ultuil er a ikel loan er kid. A uchul e ng sebeched el rurt er a kabelment er kid er tia el mlo merek el rak, me a chelecha el rak, and most likely er tia el mei el rak. E le kede medengei el uase a keizai er kid a meoud el lmuut el mekiis. Ng diak el sebeched el di on er a switch er a klukuk e ngii el kerd a redart el telael el tourist. A diak el sebeched el uaisei. A de mekerang, Senator Eldebechel, a kmal meringel. Me ng kede mekekokid, ng di ng kired el mengerem. Me ng ak kmal mereng a sulel a Minister of Finance el, at least, for the first half er a year e ng kede ngar er a omengited er a udoud a ngar er eou er sel okeim el basent. E dirrek el kumes er a ikel omengitel a udoud er a Olbiil er a Kelulau me a budget er kemiu me dirrek el kmal kekerei, me kede dolemolem el mo end er a year e le ng ungil a dongerem. A da, Speaker. Le a uchul e ng klou a ultutelel sei, a ikel ngii a bla deleng el udoud a mo chengelakl er a 95 el million. A dodak ngii me a ikel bla deleng el mei er chelechang e dodak a ikel kired el mo harau er a bek el rak. Lomuchel er a 2024, e kede mesaod er a kmeed el 10 el million. Me ng mla mo kired el omes el uase mekera dongerem, mekera bo de meduch el ousbech a ikel ngar er ngii er kid, e dolkiis a beches el techall er a kerruul el smisichii a beluad. Me ng okiu sei kid el loan el dengiluu e a Ministry of Finance a oureor el omekeil a ADB el kired el meruul a ikel reform. Ngar er ngii a ikel betok el reform el kired el meruul. Ng kired el melisiich a llechud, ng kired el mengerem, ng kired el mo beketaut a otuted er a ikel ngii a ngar er ngii el ududed el uasei ng mekera dousbech el mera el kudmokl a meklou a ultutelel el ureor. E dirrek el sel kuk ureor er a ikal ngii a kired el oltaut el tatemono, me a rael, me a infrastructure, me ng kirel el ngar er ngii a plan, e kirel ngar er ngii a ungil el teletael e kede oltaut a ikel ureor. Me kede mereng a sulel a ADB, me a Ministry of Finance, me a CIP, te mla muchel er sei kid el ureor, e ngar er ngii a plan el tir a mengetmokl er ngii. Te mla actually ngar er a bebul a teblek, te mla submit er ngii el mera, ngar er a review me ak mereng a sulel el kirel sei. Kede dirrek el medengei el uasei a ta er a ikel reform a require er kid el not only kede mengerem, kede osiik a beches el techall er a udoud. Me ak dirrek el kmal mereng a sulel a rechad er a Olbiil el sebeched el ngar tia er a chelecha el sils e sain er sel arbitration law. Se meketeketang el dosuub er ngii, e kumerang el uasei ng meringel ureor, ng di kmal mereng a sulel el mo sebeched el dirrek el sain er ngii er chelecha el sils. Kumerang el se ta er a ikel uchetemel me a lechub e ng, a lsekum kede mekngit er a blai e ng sel foundation er a osisebelel a kuk techall er a beches el teletael er a kerruul el me soiseb er a Belau. Ak di mo dolii el uasei ng dirrek el ngar er ngii sel chimong el President er a Senate me a Speaker, sel corporate registry. A le ng diak dobes er sei, se dirrek el kired el oureor el kirel. Oi. E a kumdasu a ikei a doreched el otobed, e ngii a sebechel kuk sobecheklid e bebil er a techall er a maybe a kerruul el mei er a beluad. Kede ngar er ngii a, ak dirrek el kmal el soak el mereng a suliu er a confirmation er kemiu er a mo beches el director er a PNAA, a Mister Lebuu Littler. Ng ngar er ngii a klaodengei er ngii er a tekoi er a skoki, one of the things e ki bla mengedecheduch er ngii a sei, mekerang e derellii a aircraft registry er a Belau. Bo lsebeched el register a skoki er a Belau le ngka a ungil e ng ulsemuul e ng pilot e meduch er a ureor me ng mo, hopefully ng mo sebechel open er se kid el techall. Ng di part er se kid el techall a require er kid el llach. Ng kired el otobed a ikal llach, mo sebechel a ikel corporation me a ngar er a register er a beluu er a Belau. And I know el uasei a ikal llach a diak el perfect. Ak medengei el uasei ng mla er ngii a babilngel a rubekul Belau el kmal mlei, e olengit el uasei bo lsebeched el amend er ngii sel arbitration bo el include a rechad er a Belau. Ak mo sain er ngii er chelechang el kumerang er a tekoi el uasei a blai a bereng mla meteketek, e ikel amendment a sebeched el mo meruul er a uriul me kede mo rullii a chimo er a llach el mei el propose er se kid el amendment el rubekul Belau, kemiu a ulemdasu er ngii el kede oumera el uasei aika sebeched el meruul e continue el amend e improve. Ng di most important, dongua step one. Me ng ak di mo dulii se kid e mo oureor el obengkel a rubekul Belau, kede oureor el kirel sel amendment. Dirrek el ta er a kmal kired el smisichii, mla mo taem. El ngak a kmal dirk remember a Minister Udui er a kuk mla er a private sector, me ng aki ngar er a hearing er a mechut el Olbiil er a Kelulau, e ng mei el mesaod er a tax reform. Me a mle tekingek er sel taem a, ko se hal, kid a mla er a skuul er a Merikel, ngera me kede kuk mo mesuub er a Europe, me aika kid el diak dodengei el teletael, aika diak el cheter er kid. Ngera me diak di follow er a system er a Merikel. Di, you know, diak ko se, it took me 15 years, Senator Oldebechel, el mo understand er tia el VAT. Me ng mla er ngii a techelled Senator Isechal, er a Inor, se ng ongetiu el Olbiil er a Kelulau, el mlo sebeched el merael e mengedecheduch el kirel tia el tax reform. A uchul e ng klou a ultutelel a kid a tax system er kid, ng ngar er ngii a chad el uase tia a tax system er a Merikel. Tiang a diak el ua tax system er a Merikel. Tia el tax system er a Merikel a kmal ngodech er a tax system er a Belau. Tax system er a Belau a di ngiluu er a TT, di ngiluu el mei, e tia kid er a dongeched er ngii el mei er chelechang. Ng mla mo ua ngera er a beluulechad el dekiei er a chelsel. A dam kere Senator Isechal, talk show. Ng mo kired el change. Me ng, ak medengei e kot el ua ak mera el mereng a sulir a aika el committee er aika el teblo el blai el mera el blak a rengrir el oureor el obengkel a minister el kirel tia el ureor. Me I know el uasei ng mo er ngii a symposium er a kmal di mereched, e ngak a kmal encourage er a ungil debate me a ungil discussion. Le sel kot el klou a ultutelel a kid a soad a tax system er kid a le tabesul. E sel dosaod er a tabesul e kede uasei a rebek el chad a kirir el mengol er a osisiu el chelungel. Ngak a se er a campaign ak blechoel ousbech er ngii el example, ak uasei a rekemesik a kirel mo mengol er a tekib el klou el chelungel. Ng mo diak el kirel kuk di ngar er ngii ikel exemption er ngii. E ak ulusbech er a example. For example, a loruul er a blil, el import a klalo el mo er a blil, e ng diak a tax er ngii. Ng di chad el mo er a kekerei el contractor a pay er a, ng rolling pay er a tax er a cheral tia el material, e ngka el contractor a nguu a cherrengelel tia el blai, e ng lmuut el pay er a tax er tia el cherrengelel el rokir. Me a tax system er kid er chelecha el sils a actually ng diak el tabesul. Ng ua lolasem er a klou er a remechitechut. E melasem er a kekerei er a remesisiich. Me ng kired el smecheklii el mo ater er sel uldesued a se ng kirel mo tabesul, ng kired el dmak el meliu er a rebek el chad. Ng kired el dmak el mo er tia el chelungel er a omengetmeklel a beluad. E me ng, ak medengei el uasei sel proposed el llach, a tekoi el ngar er a chelsel, of course, tia el VAT. A VAT a kmal di ua sales tax er a beluu er a Merikel, GST, kmal di ua sales tax. The only difference, sales tax er a beluu er a Merikel a ngike el last el chad el oterul a klalo a mo harau er ngii. E a VAT a ngike el tirke el bek el chad a harau, ng di sel total a osisiu. Se ua el telkib el somes me aike el chemersel a system er kid. Le kid a medengei el uasei ng klou a chemersel a system er kid er chelechang. Kid a, se er a temel a TT e Senator Isechal e ng dimlak a rechad er a Bangladesh, me a rechad er a Sina, me a rechad er a, tirke el betok el meduis el ngar er a Belau er chelecha el sils. Me tia help er kid el tmii tia ikel chemars, me ng mo osisiu a chelungel me a teletael er a omengereker er a chelsel a beluu er a Belau. Di sel a kot el klou a ultutelel el desa er a chelsel tia el tax bill el tiang a mera el mo melisiich a mekekerei el siobai. A current el tax system er kid a kmal ungil er a meklou el siobai. A uchul a aika el meklou el siobai a di sorir el meruul er a rokui el tekoi, le ng ungil er tir. Kid a soad el melisiich a mekekerei el siobai. Ng soad el rullii a kurangd el mo osisiu. Me sel uiakiu er a chelsel, e ungil a rengrir, e ng ngar er ngii a techall el ngar er a chelsel. Kede dirrek el kmal oumera el uasei, a part er a kired el meruul er ngii, a kired el make sure a tirke el kot el mechitechut a ngar er ngii a udoud el domesterir. Me a uchul e tia el proposed el tax reform er kid, a ngar er a uasei tirke el mesuk er a less than 8,000, kede refund er sel tax er tir. Ng di mekerang, di mo er a rechad er a Belau. Uaisei, le ngerang, ng kot a rechad er a Belau. Olengit a se kede refund er sei. And then at sel next el 12% a de nguu el me 10% sel kired el. Di ngar er ngii el kede sei a lsekum kede mesebokl er tia el tax system er kid, e sel impact el mo er a rechad er a Belau, de ngesengesii. E de nguu sel berraod, de nguu mesterir a rechad er a ngodech me a reklekangkodang el mei er a chelsel a beluu er a Belau, me aike el meklou el siobai el ngar er a beluu er a Belau. Me ng, it's a, kede rebalance. Sei a kumerang el uasei, sei a purpose er a reform. E kede oumerang el uasei ng bai sel a smisichid, e rullii a beluad el lmuut el mo ungil remurt. Me ngak a kmal di mereng a suliu er sel commitment er kemiu el oureor el obengkel a Minister of Finance, e olengit el uasei, dolemolem el cheldecheduch, dolemolem el debate, el sei kid sel kot el ungil rael, el sebeched el okiu ngii, ngii di el meruul, sei kid a kulengit er ngii. Oi. Ngii di lak msal ngosengesii el lsekum ng mle, ngera ngklel, Mercedes e nguu el mo wheelbarrow, ng diak. A le telkib el make sure e ng ngar er ngii a ikel telengtengil el meklou a ultutelel el ngar er a chelsel. So, lastly, ak kmal di bo de sign a sel bill el kirel a Ministry of Human Resource, Tourism, Development, me a Culture. Sel doruul er ngii a already ng ngar er ngii a sel MCCA. Kid a ua di dulloched er a ngklel a MCCA. Me kede mei er a culture me a youth me ng di melemolem el ngar er ngii, e mla dekiei er a human resource, e mla dekiei er a tourist, e mla dekiei er a development er a chelsel. Ngera uchul e tia el ministry e ruul uaisei? Kede oumera se tia el tekoi er a culture a tia klengar er kid er a bek el sils e kirel el ultuil er a rokui el doruul, including er a development me a klaodengei er a rechad me a klakangkodang el mei er a beluu er a Belau. Ng di sel kot el klou a ultutelel a tia el ministry a kirel mo mesebechakl e mo olengeseu er tirke el meringel el chad er a Belau el oureor er a bek el sils. Kede kired el omesterir a techall. Le kmal diak a belkul a lengar er ngii a retourist el mei er a Belau, domekedechor a ngerang ngklel, e a techall a lak el bo er a rengeleked. Me ng kirel tia el ministry el mo bius a osengel el omes e se ngera ikel ngii a sebechel el rullii me a chad el oureor a mo semeriar el oureor. Uaisei, ngera e diak di el semeriar el oureor, ng protected. Ng kirel medengei a se ngak a lsekum ak oureor e buik er Belau e diak kulai er a minimum wage, ak mle se ak bo er sel obis e kultutakl e te sobecheklak. A lsekum ngike el employer a mle mekngit er ngak, ak bong e te sobecheklak. El alta me kid a di medengei el uasei, sel ureor a mostly ng di mo er a rechad er a ngodech el beluu e diak el bo er a rechad er a Belau. Ng mo taem e tia el ministry a mera el mo focus er a rechad er a Belau. So, kede olengit er a klou el reng, kede oldektak, e merekong e kid a kmedengei el uasei a BOT, Senator Sengebau. Ka kmedengei el uasei se ulemuchel a ureor el kirel e, and I know, el alta me kede melisiich er sel ureor, register a bilas. E make sure el uasei tirka el chad er a ubilas, te mekerang mo part er tia el tekoi er a klekangkodang er a Belau. Kede mereng a sulel a BOT me a PVA, el dmak el oureor el uasei, me ng mei a tourist, bo er ngii a chimo er a rechad er a Belau er a chelsel. And I think sei a klou el message el soad el continue el meruul a sei a techall a lebo er a Belau, e te mekerang a rechad er a Belau a mo kot er a chelsel. E sei a mera el moktek er tia kid el ministry. A sei a genuine a sei a minister a kot er a rechad er a Belau. Anyway. Ak di soak el mo kmu sesei el kirel a beluad er chelecha el sils. Kid a kot el uchul e kede mera el ngeltengat. Kede ngeltengat le kede COVID free. E tia el status er kid el COVID free a kmal mekesai a beluu er a beluulechad a sebechir el kmo uaisei. Me ng kired el mereng a sulel a President Remengesau, a mlo merek el government, Ministry of Health, me a mla merek el olbiil. El ikel betok el telengtengil a ureor e chief, I mean, senator el meruul el make sure a Belau a selbechakl, e a rechad a melemolem el kldmokl er a bek el sils. Me ng kid a dimlak el sebeched el, ngak a uasei kede mla ibekii a tau me lak kired el mera el mo ruei. Dimlak el sebeched el oibekii a lak el ngar er ngii a resechelid. Me ng di kuk a taem e di nguu a techall e de oureng a sulir a rechad er a Merikel. Yeah, Ambassador Neeland Hennessy. We are most grateful, I think, to the United States for really being there in our greatest time of need. And I'm talking about COVID. Not only did we fear that we're going to have so many people unemployed, we feared that it would come into Palau. But it's really through the support of our partners. The United States was there through the CDC from day one, providing supplies, providing everything to make sure we're ready. Same goes to the Republic of China, Taiwan, and Japan, and Australia. I think they all contributed to making sure that we're prepared, we're ready. But on top of that, the United States said, "We're part of the family." So you allowed us to be part of CARES. And I think it's because we're family, right? And we just appreciate, because without that, our people would have suffered so much more. CARES, Ambassador, I don't know if it's okay to share, but as of today, what we've received through that assistance is almost $30 million. So we know that if we did not get that assistance in this past year, we would be in much more difficult financial straits. So, and those families, that are receiving that assistance, I am sure are truly grateful. So, thank you. And then, not only that, Operation Warp Speed came out, right? And what happened with Operation Warp Speed? You said we're part of the US family, and we appreciate that because as of today, we have to appreciate the hard work of our team at the Ministry of Health and the hard work that the HHS team came to Palau and helped us. As of today, over 90% of the adults in Palau have at least received their first shot. And I am told that we have the highest percentage of people going back for the second shot. In fact, it's 99.5% go back for the second shot. So, you know, we're so grateful to the United States for making us part of the family, and we're grateful to the people of Palau for being willing to take the shot. I know when they saw Ambassador Neeland there to take the first shot, everybody said, "Oh, we're not guinea pigs." Right? So, but I think that's just a testament to the commitment and the partnership that we have with our partners, and we are truly grateful. And Ambassador Cho, you know, I just want to mention a little bit. I remember last year at this time, I think there was a fishing boat headed to Palau with a, what is that, cabinet, to infectious control cabinet. And, you know, it just goes to show all the different things that have been done throughout the year to keep us safe, to keep us protected. And it really took a team of people. It took all of us. Yeah. And we're just grateful for all that Republic of China has done, getting the PCR lab set up and continuing the medical flights. We were able to continue with the medical flights to take our patients there. And of course, fast forward to today, the beginning of the travel bubble that you started a month ago. I mean, that just shows the commitment and the partnership. Besides the three of us going to Taiwan and causing a lot of international news, I think it was a demonstration of our commitment and partnership to securing the Pacific, and in part of security is economic security. And I, you know, we just value the friendship and the efforts that, commitment that's been made. The same thing goes to Ambassador Karasawa. You know, I know the government and people of Japan continue to help, and I think we have a ceremony to accept the new medical equipment inside the hospital in a few days. And I, you know, and all that you've sent also to help us, whether it was on the JAL flight, I remember the first PPEs that arrived, and, you know, it just continued demonstration of that commitment and partnership that we have. So we thank you for that. Ambassador Turner, same to the people of Australia. We continue to, we thank you for the partnership and your commitment also to our health and safety. On that note, while we're talking about security, I think we all owe our partners, because all four countries, I think, are committed to the safety and security of Palau. And we have patrol boats from Australia, from Japan, and I was in Taiwan and I saw two more that are coming from Taiwan. And, you know, and the Coast Guard coming regularly. I think that's just an example of that partnership and the importance of security of our small country. And so we really thank you for the commitment. And I think the commitment we need to make is we need to get out on patrol. Kuk di dulii el tekoi er a Belau, kede mo olengit er a rebeked el uase, aike el betok el meringel a chad el cheret me a bilas a kirel tuobed el mo er a kerker, oi, lak msal kerekikl aike el bilis. Okay. Ng diak kede mo dmak el oureor el obengkel a director e melisiich a rengrir a rebuik, ng di. Yeah, no, Ambassador Neeland, I think we need to help our boys understand that The marine law is just like the US Navy. When you send them out to sea, they're gone for 3 months and 6 months. So we have a saying here that a lot of times you don't want to be gone too long because the dogs start barking, and we don't want that to happen. So, but no, thank you. You know, kid a mla muchel er tia el travel corridor, and it has not been easy. Kid a, ak medengei el uasei ng mle klou a sebekreng er a beluu. Di bedul, ak kmal dirk, aki bedul. Kede, meruul er a kora el mo Taiwan, ki kora state, uasei, ng tiang kmal kirel el chelecha el taem. Me ak uasei, mesulang el kilengei. Oi. Kid a mle medengei el uasei a bo domuchel er ngii, ng diak el beot, meringel. E betok a ikel ngii a bo dochelebangel. Kede mlo uasei, mekerang el mei er a chad e dodengei a se te safe. Me kede mle bekikl er sei. Me kede rirellii a kmal meringel el mei er el uasei, kmal tuobed er a airport er a Taiwan, e kired el check er tir el uasei ng diak a COVID er tir e mechas er a skoki. Ng di tia obengkel a char. Kede mla metekirir el uasei, sel char er sei, me sel lmuut el return er sel char, ng eua el dart mo okeim el kluk el bla lechitii ngka el okiak. Me ng mera el mla muchel tia el travel bubble, ng di ng ngar er ngii a ngelsengesel. E kired el continue el oureor el kirel. Me ng, oi, mla er ngii tirke el dart el mla er a kot el skoki el mei, e te kuk mlo okeim, e ng te 15 me eim, okedei. Ng di sel important el point a se kede mla makes. And I think sei kid a klou a ultutelel. E kired el continue el omes a ikel llechud, kid tia el mla orus e Senator Kuartei. Ng mla mo kirel tekib el klou a rengud e medengei el uasei, kid a sel bechakl. Me ng diak el di lomerael er a delongelel a Belau me a Taiwan a klou a ultutelel. Aisei. Ng dirrek el kired el omdasu er a omerael er a delongelel a Belau me a Merikel. Me ng chelecha el buil er a mei, e ng mei sel first el flight er a United el oltak er a rengeleked me a rebebil er kid el er a May 9. E a uriul er sei e ng mo er ngii a flight er a May 30. In fact, a tutau ak mle dmu er a rechad er a United el uasei ngera el rael a sebeched el okiu ngii, e bo lsebeched el olengasech er a rechad er a skoki el tirke el mla mo orus me a diak el ngar orus. Te kora uasei ng tekib el tituak el me ak uasei mada kede di ngar tirke el mla mo orus, me tirke el mla mo orus el ngar er ngii a rengelekir. E becherei tirke el bebil a dirkak el ngar orus, te osiik er a tokubets el flight el mo oltak er tir. Ng di sel ungil chais a beluu er a Merikel a mla mo ngelakl er a dart el miliol el chad a bla lorus er tir, e a kumerang el uasei ng beot er a rengeleked a mo er sei me a orus. Me kede bai encourage er tir el okiu tia el techall el uasei, bo mngai a orsmiu, me lak a mondai er kemiu el mei er a Belau, le ng tia kid a uchul. Sel ober er a Belau a lak a mrus, e sel quarantine, sel cost er a quarantine, 2,500 el dart. Dart. 2,500. Me ng kmal klou el udoud e klou el oberaod el mo er a rengelekel Belau el sorir el mei er mei. Me sel uldasu a uasei, a bo lsebechel a ikakid el flight el merael el mo er a ulebongel er a May me a chelecha el summer, bo lsebechel di ngar er ngii a rengalek er Belau el tirke el mla mo orus, me a rengelekir el under 18 a diak el sebechir el mo orus. El ngar er ngii a ungil procedure el follow e dolai er tir. E tirke el bebil er a rengeleked el kuk kmal dikea el sebechir el mo orus, te osiik er a ta er a rael el obengterir el mei. Ng diak el tir. Ng di kede melemolem er sel uasei kede open er a beluad, ng di ng soad a lsebechakl. Le tirke kid el ngeleked el mei a lsekum te mla mo orus me a lobengterir tirke el ngelekir, a sebechir el ngar er a blai e self quarantine, Ua Senator Ngirchebangel a mle, ak kmal kmo uasei ng di skip a session, ng di ng ngar er ngii a ungil uchul. Oi. Ng di sei kid, kede encourage, kede melasem el olengit er a rengeleked el uasei, a lsekum kom mei er mei, ng ngar er ngii a ikel llechul a beluad, mo tirakl. Kede kaumerang, kede oumerang er tir el uasei kom mo er a self quarantine, lak bo er a kemeldiil, lak bo er a ikel meklou el ongdibel. E mo meruul a ikel ngii a rullii a Belau me ng selbechakl. Sei kid a klou a ultutelel. Kid a soad el open er a beluad, ng di ng soad el open er ngii el selbechakl. Me sei a de continue el meruul er ngii. Me ng Ak di, I just wanna thank you, Ambassador Cho. I know the challenges with the travel bubble. They have been great, but most importantly, I think we really appreciate the commitment of China Airlines. They've committed to flying and they've been flying. And they haven't had so many passengers, but they've flown. And we're grateful to that and want to see that continue and want to continue to find ways that we can improve that. Because nothing hurts me more to see an empty plane, because being in the airline business, a Adelbai er a tang. Kede medengei el uasei, it's expensive and very costly, and it's painful to watch when the plane is empty. So it's important to help United and China Airlines that they can run a business and at least pay their cost. So we gotta find ways to help the travel bubble and help transportation between our friends coming from Guam to happen safely and everybody is protected, but yet in an economic way. So I'm sure we continue to work, and I know the ambassador asked for another meeting today. I don't know, you're like one of my ministers. No, you meet me more than the ministers. But anyway, thank you for those continued meetings. You know, we really appreciate that. And Ambassador Nilan, I think I was thinking about it too. I meet you more than I meet the ministers. But I think that's important because those relationships and those partnerships are important to keep things going. And we appreciate the input. We appreciate really the care and the commitment that you've had in keeping these airlines going and providing services to our people. Lastly, tia mla mo kemanget er sel inauguration. Me a le di mla merek er a inauguration e te uase, President, ngak a kmal soak el mengedecheduch, ng di mousubes. Kede ng di mle soad el kora highlight a ikel meklou a ultutelel, ng di most importantly, mera el di soak el nguu a techall e mereng a sulir a rokui el chad er a kabelment. Le kid a sel dosaod er kid, e ak mesaod er kid el rokui. Kid a kired el dmak el oureor. A uchul e kede ngar tia er chelecha el sils e sebeched el mo sain aika el betok el ungil llach, a sel kid a dmak el oureor. Me ngak a melemolem el olengit er se kid el ungil el klaingeseu, me a most importantly sel ungil el cheldecheduch er a delongeled. Florida a kmal soak sel di mko e mdase tia kid, me a lechub e ask a meeting, I'm ready anytime. Le kid a kired el cheldecheduch, e melasem, mesemechokl, e osiik a ikel kot el ungil el dokiu ngii el olengeseu er a rechad er a Belau. Me ng aika kid el llach el bo dosain, I'm sure ng diak el perfect. Ng di ng olechotel sel cherrengelel a urered er aika el mla mo merek el 100 el rak. Sorry. 100 el klebesei. Ia, me a mla mo rak. So, a di lungil e dunguu a tekib el break, e bo dosain aika el. Oh, e. Ngerang a kot el llach el. So, sel kot el bo dosain el llach, se Senate Bill 11-19 HD1. Se mo ua bo el 11-5, tia number 5 el llach. E tiang a sel llach el kirel a tekoi er a arbitration. So, tia, me kede ta el dosuub er ngii, e kmal mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau el mla kudmeklii, mo er ngii a teletelel el sain er ngii, e amendment a sel okiu el. Ongeru el bo dosain er ngii sel House Bill 11-20. Tiang e Chief Justice, sel llach el kirel a court. Kid a medengei el uasei chelecha el taem er a COVID e kede mla subii el uasei aika el Zoom a kmal ungil dolab el oureor. Me ng kede mera el di ngar er a meeting kuk di ngar er a Zoom, e tiang a mesterir a court me ng kuk sebechel tirke el judge er kid el olengeseu er kid er a kerrekeriil el ngar er a ikrel a beluu er a Belau. A sebechir el ngar sei e meruul a urerir. Me ng mereng a sulel a Olbiil er a Kelulau el kmal mle mereched el pass er tia el llach. E sel last el bo dosain er ngii sel llach, el House Bill 11-25, el sel rullii sel beches el ministry er a rechad. Ministry of Human Resource, Culture, Tourism me a Development. E tirke el ua lolechoid a ikel bebil. Ng di diak el, se diak el mekngit el tekoi a dolechoid, tekoi a di rearrange a da. No, di kudengei a tekoi el rearrange, olechoid. Okay. E a lastly, bere bai di kar tia finish, mo di kuk. Oi. A lastly, e ng soak el nguu tia el techall e mereng a sulir a rechad el kuk oureor er tia el ureor er a compact negotiation el mei er chelecha el sils. Kede mla mo er a bes er a government, me a Merikel a mla melekoi er kid el uasei ng techa mo oungerachel er tia el ureor. Me kid a ulemes er a ureor, e uasei sel kot el klou el telengtengil tia el ureor, ngak a uasei ng tekoi er a udoud. Me ng ungil dousbech er a rechad er a uchul el mo mengeteklel tia el ureor, me kede mlo olengit er a Minister of Finance. Ngii bo longerachel er a negotiation er kid er a compact. Me ak mo sign executive order, el ngii a mo melilt er tirke el team el mo olengeseu er ngii, e melemolem sel executive order el ngar er ngii sel chad er a Olbiil a part er sel ureor. Le kumerang el uasei tia el ureor er a negotiation a kired el dmak e a cheldecheduch er ngii el rokui. Me ng kede mo olengit er a klaingeseu me a input er a rebek el chad er a beluu el kirel tia el ureor. Ng oberaod el ureor, e a minister a kumerang el uasei a dedak el rokui el support er ngii e mo kebekakl tia el ureor me a kultuil er kemiu, kultuil er kid el rokui. Nice. E di kbo kungosimer e kdu uasei, ak mera el di lmuut el mereng a sulel a Olbiil er a tia el ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau er a meringel ureor, el mekal mo osoi, el ng tia kumdasu e ng more than mla mo betok er a ta el mekal mo osoi, e olengit er a melemolem el klaingeseu er a delongeled. Me ng a kumerang el uasei kid a mera el sebeched el dmak, e mera el ngoititerir a rechad er a Belau el mo kot, me a Dios el omekngeltengat er kid el rokui, el omekngeltengat er a beluu er a Belau. E ngak a mla bes er a kmal important part. Mla bes er a Typhoon Surigae, kede di mesaod aika el ungil tekoi, mla bes er a Typhoon Surigae. Hai di bo kdu sesei el kirel sei. A Typhoon Surigae, kid a ua de milchelebed er a COVID, e ng lmuut el me, e Surigae el lmuut el olbedid el kmal mo meringel. Di kede lmuut el medengei el uasei a rechad a metacherbesul er chelecha el sils. In fact, a Red Cross a ultebedii a report e uasei ng ngar er ngii a ngelakl er a ta el telael el chad er a Belau el ngar er ngii a miltemall er a delengcheklir. Tia klou el uchul e ng di miltelael a blai er a beluu er a Belau. Ng kede mesaod er a ngelakl er a 20 el basent er a rechad er a Belau a miltemall a blirir. So, mle okiu sei kid, and I just want to thank the Australian government, the United States government, Japan, and Taiwan for immediately acting and helping us in the recovery. As you know, Australia put forth $50,000 immediately to help in the assessment. The United States came with another 100,000, and Taiwan with another 20,000. Japan helped us with the relief supplies, and today, in consultation with the Speaker and the President of the Senate, we are going to give 150,000 to Red Cross. And I know that the Red Cross has also made a commitment, I mean, asked for donors on the international stage. And with that, we hope that we can help those most in need at this time, over those 1,000 homes that have been destroyed. We have a lot of challenges. We have damages, of course, to our infrastructure, to our education system, and other areas, but we know that those we can take care of later. But most importantly, let's take care of the people that are really impacted. You know, I just applaud PPUC and PNCC and Public Works, really, for working round the clock to get everything restored. And I know there's some that are not fully restored, but they're working hard. And the idea behind the humanitarian assistance will be going through, kede mo, a le kusaod er tir el tekoi er a Belau. Sel kuk tekoi er a humanitarian assistance, Red Cross a mo ngar er ngii a program er ngii el oltobed a cash el mo olengeseu er tirka kid el delengchokl el miltemall. Sei a kot el mereched e tirka el sechelid a milekoi er kid el uasei ng kot el ungil rael el ki mo ungiu ngii e ki mo olengeseu er kemiu. Me ng sei kid a bo dokiu ngii, e kid a kuk aike el kuk telemellii a kldall a kabelment me a ngerang, a di kid el el mesemechokl e osiik a techall, a ambassador er a Merikel a uluuchais el uasei, ng ngar er ngii a ngeso el sel tuobed el take care er a ikel tekoi er a skuul, dirrek el Interior a mla ouchais er kid el uasei ng ngar er ngii a ngeso el dirrek el bo lebeskid el dirrek el a sel help a ikel bebil er a tekoi er a infrastructure er kid. Me ng, ak medengei el uasei sel ngeso el oltobed er ngii a Red Cross a diak el sal mo umer a ikel rokui el telemellir a rechad, ng di kede telemall el mo delengcheklel a rechad, ng di kede medengei el uasei ng ngar er ngii a bo lsebecheklii, e kid a melemolem el osiik a ikel rokui el teletael el olengeseu er tirke el chad el miltemall. Aika kid el NDBP a mla tebedii a program er ngii, me ng ngar er a newspaper, el allow er a rechad el melai er a up to $2,000 el loan. Me ng kede mera el ngar er a recovery and we gotta get back on track. Ng di kede mera el lmuut el di nguu tia el techall e mereng a sulir a resechelid. And I just wanna thank our international partners for really responding and coming to us again in our time of need. So that's what family is all about, and we really appreciate your commitment. So, a Dios a omekngeltengat er kid el rokui, omekngeltengat er tia el beluad. Kom kmal mesulang. Belau a di kesed er a remechuodel, mla er a Rubak el Dios.